Hello guys, so tono sari ka ham haino hai tinini chikon sa vlogo guys ang tabok sari gono Agartala thangai logologi ni kipil phaikya chikon sa samung tongmani bagai agolibo thangai kipil phaili mani gai tabuk sang belfango sokpaikya aro buskango sek post tongo gai guys mo chikon sa vlog haino narona ang koinai narok tabuk puilani video nai tong kangkai subscribe khaidi like comment tei share rok khairina tapok di naroni support nango gai cause among kai belfang jago amoni biskang kai son khola tongo amokai belfang ko bazar o jagan broni bazar ngo guys amo haikino chikon sa vlog tinini narokni buskango tai narokno koyo ang tebo buskango vlog khlainai eba upload khlainai hini wansugui tongo gai ang narokni support nango narok busugorate ano support khaiman tai ani mus video nainai rokno ano ani channel no subscribe khaya tongko engka ang narokno koinai please narok subscribe khaina tapok di khapangni mare kising song narokno haino hai koina musung firo ani o chikon sa vlog ni bisingtei buskang ang tebo vlog khlainai tei narok nugui manai ani vlog rok gai tinini video sugar tinong nai gai subscribe khaidi like khaidi haino hai gai hambai narokno nai